Hai guys, welcome back channel SNM. Mari kita belajar huruf A sampai Z dan mengenal nama-nama hewan. A. Ayam. B. Babi. C. Cicak. D. Domba. E. Elang. F. Flamingo. G. Gajah. H. Harimau. I. Ikan. J. Jerapah. K. Kuda. L. Lalat. M. Monyet. N. Nyamuk. O. Onta. P. Panda. Q. Quetzal. R. Rusa. S. Sapi. T. Tupai. U. Ular. V. Vikuna. W. Walet. X. Kantus. Y. Ya. Z. Zebra. Terima kasih sudah menonton video kami. Jangan lupa like, komen, share, dan subscribe ya. Jangan lupa juga diklik tanda loncengnya supaya teman-teman tahu ketika ada postingan menarik lainnya dari kami. Bye-bye.